warahmatullahi wabarakatuh. Halo Bunda, ketemu lagi dengan saya dan Sasi Kirana di channel Dapur Mama Sasi. Buat Bunda yang baru melihat channel ini, jangan lupa untuk subscribe, nyalakan lonceng notifikasi, klik suka, dan bagikan ke teman-teman Bunda ya, agar video di channel Dapur Mama Sasi bermanfaat buat semuanya. Kali ini Dapur Mama Sasi akan memasak rica-rica burung puyuh. Apa saja bahan-bahannya sudah saya cantumkan di kolom deskripsi di bawah video ini Bunda. Langsung saja lanjut memasak. Saya menggunakan 10 ekor burung puyuh. Ini sudah dibersihkan dan dipotong-potong. 5 buah kemiri, 40 buah cabai rawit, 2 sendok makan kecap manis, 1 sendok teh garam, 1 sendok makan kaldu ayam, 2 lembar daun salam, 3 lembar daun jeruk, 1 batang serai yang sudah digeprek, 4 siung bawang putih, 10 siung bawang merah, 3 buah cabai merah besar, minyak goreng secukupnya, 1 cm jahe, 1 cm lengkuas, 2 cm kunyit yang sudah dibakar, dan juga gula Jawa secukupnya. Langsung saja proses memasaknya Bunda. Bumbu yang harus dihaluskan, apa? Kunyit, lengkuas, jahe, bawang putih, bawang merah. Ini akan saya haluskan dulu, nanti cabenya menyusul. Setelah ini halus Bunda, tambahkan cabai merah, cabai rawit, tambah minyak goreng lagi, dan haluskan. Cabenya agak kasar sedikit, lebih bagus. Langsung saja lanjut menggoreng. Maaf Bunda, tadi ada sedikit masalah, kamera tiba-tiba mati pas waktu proses menggoreng bumbunya. Jadi seperti biasa Bunda, panaskan wajan, masukkan bumbu yang sudah dihaluskan, masukkan juga daun salam, daun jeruk, 1 batang serai, dan juga gula Jawa. Diaduk sampai rata, digoreng sampai beraroma harum. Setelah bumbu beraroma harum, masukkan daging burung puyuhnya, aduk dulu perlahan-lahan sampai kenyal daging burungnya. Setelah itu tambahkan 200 ml air dan direbus sampai ini nanti menyusut. Ini saya akan menunggunya sampai menusut Bunda, perlahan-lahan diaduk. Boleh juga ditutup Bunda, nggak bakal gosong karena airnya masih banyak. Saya akan menutupnya sebentar agar lebih meresap dan cepat menyusut airnya. Dan
lihat lagi. Air sudah semakin menyusut, tapi perlahan-lahan. Ini saya akan memasaknya sampai airnya menyusut dan agak mengering bumbunya Bunda. Selain burung puyuh, ayam, bebek itu juga enak banget Bunda kalau dimasak rica-rica. Ini sudah mulai menyusut dan kelihatan banget banyak minyaknya. Oke Bunda, ini sudah matang. Saya matikan api dan rica-rica burung puyuhnya siap untuk disajikan. Wow, rica-ricanya siap dihidangkan untuk buka puasa. Apa? Dedek mau? Mau? Dedek mau. Ini hasilnya Bunda. Rica-rica burung puyuh pedas, mantap, dan enak. Masak rica-rica burung puyuhnya sudah selesai Bunda. Ini hasilnya buat menu buka puasa hari ini. Terima kasih buat Bunda yang selalu mengikuti video ini sampai selesai. Saya pamit undur diri, sampai ketemu di video berikutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Dadah dulu dong.